Salut à tous. Et comme on dit ici, Jambo. Jambo, jambo, jambo. Tunakuimbia wimbo mkuu, udhaifu tunaimba. Mbinguni juu, magari malaika wanaimba. Wimbo mkuu waimba. Les traditions millénaires tribales, la présence arabe au moment du commerce de soie et d'esclaves, les colonies allemandes et les missionnaires chrétiens protestants, la Tanzanie constitue un amalgame d'influences culturelles et religieuses participant à faire du vivre ensemble un acquis. Pourtant, cette coexistence ancestrale a été fortement entachée par les récentes montées extrémistes. Depuis 2013, la Tanzanie recense un nombre croissant d'actes d'allégeance à l'État islamique contre non seulement ses communautés chrétiennes, mais aussi ses communautés musulmanes refusant de se soumettre. Le tabou religieux et l'opacité des réactions face aux récents événements sont aussi très préoccupants. Néanmoins, la Tanzanie peut être fière de l'union qu'elle est parvenue à instaurer au travers de sa langue, le Swahili. Imposée dès l'indépendance en 1961, cette langue est parvenue à fédérer les 117 tribus tanzaniennes autour d'un même langage pour permettre les échanges et le sentiment d'appartenance. Si plus de 60% de la population est chrétienne, 35% est musulmane, et le reste appartient aux différentes tribus traditionnelles. De par cet héritage ancestral, on retrouve notamment beaucoup de pratiques syncrétiques mêlant rites animistes et monothéistes. Les organisations, comme le Interreligious Council for Peace Tanzania, s'évertuent à rassembler régulièrement les communautés chrétiennes, musulmanes, traditionnelles, mais aussi Baha'i, pour imaginer de nouvelles activités de cohésion. Participation au dialogue, matchs de foot entre responsables religieux, prise de parole en public. Chaque chef spirituel doit prendre conscience de son rôle et de son influence sur la société. Grâce à nos hôtes Abou Bakar, mais aussi Ramson, sa femme Naomi et leur adorable petite fille Alice, nous avons pu découvrir l'immensité de ce pays. De Dar es Salaam à Arusha, en passant par Bagamoyo et le Kilimandjaro, si la route était longue entre chaque destination, le voyage en valait toujours la chandelle. En Tanzanie, chacun de nous foulait le sol de l'Afrique subsaharienne et trempait les pieds dans le sable chaud de l'océan Indien pour la toute première fois. Un dépaysement total et une envie profonde d'y refaire un tour pour en apprendre encore davantage.